اليوم نرحب بالسيدة إيرينا نائبة ممثلة الأمين العام للأمم المتحدة لشؤون الإعمار في العراق. نرحب بها أجمل ترحيب في مدينة الموصل. وحقيقة احنا يعني نعيش العصر الذهبي في التعاون بين الحكومة المحلية والأمم المتحدة والمنظمات اللي تساعدنا في إعادة بناء مدينة الموصل ومحافظة نينوئ بشكل عام. أكو تعاون كبير بين المنظمات وخاصة الUNDP والUSAID وبقية المنظمات الهابيتات يدخلون في الثغرات اللي ما تقدر الحكومة المحلية تغطيها. ساعدونا في منظومات الماء والآبار، ساعدونا في المستشفيات، ساعدونا في مساعدة الأهالي على إعادة ترميم دورهم، ساعدونا في إنشاء شقق سكنية أيضا داخل مدينة الموصل، قسم منها اكتمل وقسم الآن مستمر العمل به. هناك خطط للتعاون أكثر بيننا وبين والتنسيق بيننا وبين المنظمة الدولية. أنا راح أترك الحديث للسيدة رينا. I am very pleased to be for the fourth time in the beautiful city of Mosul, and that is within the course of 1 year. أنا سعيدة بوجودي في مدينة الموصل للمرة الرابعة. Mosul was one of the first cities that I have visited when I arrived in Iraq. والموصل هي من المدن الأولى التي تشرفت بزيارتها على مستوى العراق. The suffering of all the people in Mosul is unprecedented, and the UN was from the beginning committed to not only rebuilding physically but also to rebuild the communities. ومعاناة التي مرت بها الناس في مدينة الموصل بسبب هذه المعضلة، وأيضا وليس فقط من ناحية إعمارها. الأمم المتحدة كانت متدخلة، ولكن إعادة الحياة للمكونات. To rebuild communities is not only rebuild their housing, it is also to rebuild hospitals, to rebuild shops, to rebuild schools, and the places of worship. إعادة الإعمار لا يشمل فقط إعادة إعمار البيوت، ولكن المستشفيات والمدارس وأماكن العبادة أيضا. At this point of time, we have 11 United Nations agencies that are all over the city helping in different ways and reconstructing physically but also culturally. هناك حاليا 11 وكالة تابعة للأمم المتحدة تعمل داخل مدينة الموصل في مختلف المجالات، إعادة إعمار، إعادة تأهيل، ومشاريع أخرى حسب الاختصاص. Today I have discussed with the governor and with the mayor that we have to strengthen our coordination so that all the activities that are happening are done together in a coordinated way, and that we together are stronger. اليوم ناقشت مع السيد المحافظ والسيد القائد مقام تمتين التنسيق في مختلف المجالات من أجل إنجاز الأعمال بشكل منسق ومنظم بشكل أكبر. We have agreed that by early September we will have a new coordination joint mechanism that will bring all the international and local efforts together. اتفقنا على تبني آلية تنسيق جديدة بين الحكومة المحلية ووكالات الأمم المتحدة، وذلك سيتم تفعيله في بداية شهر أيلول المقبل. And all of this will be in the spirit of rebuilding Mosul
and rebuilding the Nineveh region. وهذا الاتفاق وهذا التنسيق هو من أجل إعادة روح مدينة الموصل ومحافظة نينوى. During my first visit to Mosul, I have talked to many of the families that returned back to their homes. خلال زيارتي الأولى لمدينة الموصل تحدثت مع كثير من العوائل التي عادت إلى منازلها. And I have met one man who has returned with his children, and unfortunately he did not have his wife anymore. وخلال زيارتي تحدثت مع رجل الذي عاد إلى منزله مع أطفاله، ولكن للأسف كان بدون زوجته التي استشهدت في عمليات التحريق. And when I asked him how was Mosul before, he said it was like a meadow in the spring. It was green and there were many colorful flowers, and each culture was a different flower. وعندما سألته كيف كانت مدينة الموصل قبل هذه الأحداث، قال كانت هي عبارة عن جنة بها كثير من الورود المختلفة وذات روائح مختلفة. So let's work together with the governor, with the mayor, with all authorities, that Mosul will be again like a meadow in the spring, colorful and full of life. ولذلك أدعو لنعمل سوية مع السيد المحافظ مع الإدارة المحلية من أجل إعادة الموصل كجنة كما كانت سابقا، فيها مختلف الورود ومختلف الروائح الطيبة الزكية. In the deployment of companies working with private sector, the UN has a very rigorous tender system. بخصوص إحالة المشاريع على الشركات داخل الأمم المتحدة، هناك نظام رصين لإحالة المشاريع على المقاولين. Our tendering system follows international standards that are set and cannot be changed locally. وهي تتبع معايير دولية معتمدة ولا يمكن تغييرها على المستوى المحلي. But of course, in case there are some issues with this, there is also a system for complaints that should be filed and they should be addressed. ولكن إذا كانت هناك أي مشاكل أو شكاوى بهذا الخصوص يمكن إرسالها إلينا لمتابعتها. So any valid complaints will be taken care of. أي شكوى بهذا الخصوص سيتم التعامل معها بشكل مباشر. We have discussed with the governor the issue of having more activities in Mosul. ناقشنا مع السيد المحافظ إجراء هذه الفعاليات في مدينة الموصل. And we see that also then with the rehabilitation of the airport, Mosul will be then again a city of people to come and to stay. بالإضافة إلى إذا تم إنجاز مشروع المطار في نينوى ومشاريع أخرى، هذا سيدعم إجراء أو عقد كثير من الفعاليات داخل مدينة الموصل أيضا. And the UN is working on increasing its presence here, so we are working together on this. والأمم المتحدة تسعى الآن لزيادة وجودها أو تثبيت وجودها في مدينة الموصل من خلال مكتب جديد. About the Nouri Mosque, there is a timeline, and that is being followed. The tender went through. There is a winner of the tender, and now the planning is on the way. So there are no delays, and it will progress. It will take many years because this is a very important project, and it cannot be as a quick fix. It has to be done well, and it has to be done with engagement of the community as the tendering process was done. بخصوص الجامع النوري تم إحالة العقد إلى الشركة التي فازت بالتصميم. سيبدأ تنفيذ المشروع. المشروع سيستغرق فترة ليست قصيرة لأنه مشروع خاص وفيه كثير من التفاصيل، ويتم إنجازه بالتنسيق مع الكوادر الموجودة المحلية والمعنية بتنفيذ المشروع. It will take at least a year until one can see progress of the building, because it is about the proper planning that will assure that the mosque will be again a beautiful place of worship. ولهذا سيستغرق العمل فيه سنوات لتروا التقدم فيه، لأنه فيه تفاصيل مهمة جدا، وهو عمل يحتاج إلى تخطيط وتصميم وكثير من الأمور التي تحتاج مراعاتها بشكل مباشر. Concerning renewable energy and the use of renewable energy, there is a strategy by the government to expedite renewable energy, and definitely from the United Nations we are very much committed
to promote renewable energy and especially solar panels, which are the most efficient in this geography, to use them as much as we can, at least in the projects that we can influence. بخصوص مشاريع الطاقة النظيفة التي تحدثتم عنها، هناك استراتيجية لتبني ذلك، وخصوصا مشاريع الطاقة تعتمد على الطاقة الشمسية. هناك استراتيجية متبناة من الحكومة العراقية، والأمم المتحدة تعمل على تبني ذلك بشكل واسع لتبنيها وإنجازها على الأرض. The use of renewable energy is important for the next generation. For the next generation to have a clean environment and to have an independent source of energy. دعم هذه المشاريع التي تعتمد على الطاقة البديلة أو الطاقة المستدامة هي مهمة للأجيال القادمة من أجل توفير بيئة نظيفة وأيضا مستدامة للأجيال القادمة. We have done many projects here. We continue to do projects. It's now we are discussing stronger coordination. أنجزنا مشاريع كثيرة على مستوى الموصل، وأيضا نناقش مزيد من التنسيق لإنجاز مشاريع